Pausidemfam Uibamar Uiba Paukara update Tauxari. United Nations the Nazism Tengana Bagimatang the Russian resolution the Indiana Board Pigre. Nazism bo afaba amo enemings at Hengadan ba Tengnaba Hybadi converting glorification of Nazism Kimatang the Russia ki draft resolution Sawatana United Nations the Indiana Board Pigre. Akan berdebate amat tong natuna United Nations General Assembly ki Third Committee aduna Nazism ki glorification tekna bagi matang da Rusia na fukalak pa draft resolution amare koroina bot sa magsuk na mga fangduna efok tawre madugi mayukta laibak yanghai ganito na bot piki aduga laibak taraga taruk bot hadaba aduda yawkide India ki mihut aduna haiki laibak asigi context da indigenous peoples ki concept adu pansin bayade Maramaduna masuk wakolol asiga luinana resolution adu yapde India yawre. Committee aduna indigenous people's rights privacy in digital as condemning glorification of Nazism ki matang da text sing adu yawra draft resolution defan approve tauge. Haiba draft resolution sing aduna human rights ki hiram mayamama right to literacy protection of children of sexual exploitation dagina crime prevention of criminal justice join na Nazism bo glorified tawba thengna bagi hiram sing phawba consent ge draft resolution atugi matang da khana bada General Assembly aduna Nazi gi haukiba matam adu glorified tawduna monument sing sagat pa masong public demonstration sing pangthok fo yauna Waffen SS organization gi anagi members sing new Nazism amasong Nazi movement glorified tawba gi matang da action nungnang pa phong doke Russian Federation ki delegate aduna racist amasung xenophobic ki wazawang bat haglapagi matangda nungnang pa phongdoki amasung migrant sing amasung refugee sing Islamophobia amasung anti-Semitism thadok na ba appeal sing tawki ani United Nations namasigi zero lamada haiki Ukraine ki delegate na Nazism amasung new Nazism ki mayokta asengba lantengka draft aduka chanaba amatalaite haiki bagaloina na Ukraine da sathariba Russia ki tamteva lana du asum phasak na ba new Nazism thengna da bagi mamingda Moscow na khudong chabat lawna da honariba atugi matangda delegate ki hamarum na nungnang ba phongdoki United Kingdom ki delegate atuna so resolution atu Moscow na makhoi na satharikliba midam basing makha yana chathanaba amasung history bo mayek senghandana ba honaduna Ukraine ki mathakta makhoi ki lan asum basakan na ba honarakpa ki saruga mane hairaduna nungnang ba phongdoki United States ki delegate na Russia na pukhalak di draft resolution adu Holocaust amasung Second World War ki matang pusinduna makwai ki geopolitical ki pandam maka satana pa Moscow na honarapa mani hai ki New Nazism mutat na bagi maming da Russia na Ukraine ki matagda sathaba territorial aggression adu chumandana pa Russian Federation adu na hoda bani hai ba mi pai pusing pongdok pa amendment amadagi delegate Cameron na mamai leithok lakhi Hariba amendment adu kaktaladuna miyang kuba akang nabaliba ki weba policy amat sana bagaloidana racism mutan na bagi wathok asipo politicize tawre haraduna Russian Federation gi delegate aduna masi country resolution amanate marweba thim ambagi resolution haike Pakistan President Soklava Imran Khan unabala kre Pakistan President Arif Alvi na Pakistan Tehreek-e-Insaf Party amasong Shehbaz Sharif government ki maragda marweba hiram singki matangda amatoiba yanaba purakna na honaba khutlan thokre anagasi media report amana phangdokre President na hanagi Prime Minister adugi 40 March amada nongmai na kabla khibada maruna panduna sokiba adu hangpa satkibane Sharif government ki payuktam hangna 40 March ama losingla kiba Punjab province ki Wazirabad area da container mounted truck amagi mathakta leiriba mahakamasong adada nongmai paiba miyoi ani na sagol centimeter nongmai kapsila pada masagi sahi umputrarom surava Imran Khan yethangba khongda nongmai na pandona sokhibane Thangchunumite President Alvi amsong First Lady Begum Samina Arif Alvi na Imran Khan ki haksang ki maramda anaba hangna na Lahore leiba Saukat Khanum Memorial Cancer Hospital and Research Center satki amasong badugi matung pung ahomlom chumna Imran Khan ka laiminaki anadi Express Tribune pausin haiki President amasong First Lady aduna Khan ki dam matam thuna fabuk waisinu anama khoi ki aning badu phongdoki amasong lai do khoromke unaki baduda Alvi amasong Khan ani magna lebak asigi phibam soklaba political amasong economic ki phibam ki matangda makhoi ki oiba wakhal sing phongdoki Stakeholder punam anam makhoi ki political ki pandam sing adu phangna na basa thakadabani amasong khananai na ba negotiation consultation ki democratic ki pambai sing ki manungda wathok sing adu ki waroi sing adu phanggadabani
haina president na chen na phongdoki haina di news international pause na unagiba adogi matangda atopa report amada haiki maruiba watok singi matangda amato oina yanaba purakna da stakeholder singi manungda president maya leptona warisana naba magi person capacity da magi angamba thabak tawge haina amukhana kotlan thoki an report adun haiki National Assembly da no confidence motion ama pass tawki ba matung sahi asigi Efrin da Prime Minister oibada ki mafam lawto kraba Imran Khan reba kasida anoba general election pangtok na da padiman tawre adoba namak hausik election sing pangtok ba aibada ki mawda Prime Minister Shehbaz Sharif na lusing ba padan government leble hausik laiba National Assembly tamado August lising ani kolomdoi da loi kadabani Nakalamarom da Pakistan da economic corridor project da Chinese punamak bulletproof car sing panglagane Namaichun mita media report amagi matungina baising na Pakistan da leriba Chinese sing security ki matangda nungnang pa phongdokiba adogi matung Pakistan da CPEC project sing da thabak toriba Chinese nasan singbo lalhobagi attack sing dagi kaktok na pamakhoy na mapanda sa thawsasin tawba punamak bulletproof gari sing sinanaba Pakistan amasung China na yana kre China Pakistan Economic Corridor CPEC na Arabian sida leriba Pakistan gi Gawadar hitang pambo China gi nongsu thangba Uyghur Autonomous Region gi Kashgar ga samnalle US dollar billion humfogi CPEC asi Chinese President Xi Jinping gi project amu wariba China gi asa chawraba Belt and Road Initiative BRI gi sarogne Chinese workers in makoy gi tongan project sing gi thabak pangthokpada makoy gi security asi asoba khurau amu oiduna lei rakhi CPEC gi taraga mathoi suba Joint Cooperation Committee JCC gi akupa marol amagi matungina nakal animang na law enforcement agency sing amasung investigators sing gi capability hangkatna na basu yanakre and the express driven pausen haike madam supagi marubapang oivadu hangkatna na bapajing da maki hanba khongsat lakiba Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif ka wari sanaki bada China gi President Xi Jinping na auki basaulda CPEC project sing da Pakistan na thabak tawriba Chinese national sing gi security gi matangda hakching na nungnang ba phongdoki amasung makoi gi oiwa thajaneng hai oiwa amasung safawa phibam amathamna ba apel tawge wari baduna Chinese government gi nungnang ba sing adu ko khan bada mateng oiraba yai ana report aduna haike Joint Cooperation Committee adugi akupa marol sing aduna Pakistani Law Enforcement Agency sing gi capacity building sing gi damakta building gi damak security gi mari leinaba equipment pinanaba China gi nakanna phiriblaukre ana makhata nawatke Chinese national sing Chinese crime sing investigation thuzil hanana ba modern lines da National Forensic Science Agency NFSA linkna da ba wari blaukre Pakistan Islamabad lady pa National Forensic Science Lab adu mafung fawa upgrade amagi damakta China gi sokat pa pibi na ba haijake corridor project sing natabada lalhobagi tawdok sing hangalakpagi yanglaka Pakistan security gi hiram sing da coordination tawna ba tongan ba joint working group pa linkna da ba hodokre Adaba security of non-CPEC projects kidamak Joint Technical Export Working Group JTEWG amalinkana na bayana kre working group atuna private security companies sing service sing adu evaluate tawgane Syria da government forcing na 10 settlement da sel caption badami yoy taruk sikre Syria gi conflict da may makai thadok tuna rebel sina kanron tawba awang nong sup thangba saruk ta sangjapam lawdon leiriba miyoy sing laifam sing Oiva tensing da target tawduna government force na sathakiba cell attack da yamdaba miyoy taruk sikre amasung miyoy taragi mathakta asoga pandangkre and opposition war monitor dawkre haire cell attack adu kumjali sing ani kunki masta Russia amasung Turkey gi marakta purakiba tros khongkhong nabagi khwaidagi nawba thawdokne Trusas nuna Syria da leiba rebel singi aroiba maru oiba stronghold oiba Idlib province da Russia na sagotba government force na sathariba offensive loisalan ki hogi basahi ani ki matamda trust adu nakal anina hanjin thuai ke bakaloina na mioi kya sian ki amadi sogan ke malam kem haina khang na ten settlement adu provincial capital Idlib ki awang chupta leibani opposition war monitor amu oriba Britain da best over Syrian Observatory for Human Rights na piba report matongina government force na amazin na betki ayukta maram kem chawna rabal singna kanron tawba areas na rocket kontrarong kapsin ki badam yoi taruk se ki amazong tara mga soki asiba sing adugi manungda angangani amasu napiyaba yawke atopo opposition activist sing na su salatek adu da miyoi taruk se ki amadi miyoi kontra hena soki ana phongdong na ke pro government sam FM radio station gi reform hai Syrian government forcing na Idlib ta khwadigi matik mayai leba lalhaubagi group wariba Tahrir al-Assam group ki poison sing da cell caption ki mafam sing adu da Syrian amasong Russian war friends sing na su attack tawki ana report adu da panke
Nagalamromdana West Bank da Israeli lanmising khuthongnabada Palestinian ama sikre. Hauki patang numita Central West Bank gi Ramallah city gi awang nopukta Israeli lanmising khuthongnabada Palestinian ama sikre amadi atopa amana pibam luna sokle ana Palestinian Health Ministry amasong wasin apangdokre. Serolabada Ministry asina haiki matudi Ramallah gi awang nopuk thangba Shinjil Balestagi masai sahi taragani fan churba Mosak Nafal Israeli lanmising namathabak tanongmena kapadagi sikhe. Ramallah gi leiba tawdoksing aduba wobasing na pangdokibada Israeli lamnis na biyoy anida nungmayna kapki madu bilas adugi manakta Israeli military vehicle sing tanung na tharingay da thokibane. Palestinian adi adugi manung da amahos nanda pukalaba matung da makhata na laikan na fangam da siki amasang atopa Palestinian aduna lamnis na fake. Saragasda Sinjil Valeska naknanaman road sa liba Israeli settler gi gari sing tanung na thakiba Palestinian ani Israeli lamnis nga nungmayna kapki ana Israel gi media na report tawkre. Revolusing atuda miyo ema sibaga luina na asok apandang daba atopa miyo ado faki ana sopanke. Sagol sinamite is Jerusalem amasong West Bank da Israeli lanmis na Palestinian mari harki makoy manung da thakaya gi mamang da army officer ama harpagi maral sikrava Islamic Jihad lalhubagi saru Faruk Salem su yauke Palestinian amasong Israeli singi barakta ongkat na hengkat lagli kaida thawdok singa do tholak lebane. Panbajabadi Israel Mikal gi pot masing tiba loy pada hanagi PM Benjamin Netanyahu amasung mahaki far right block up apu khana por farak lagani habasi khangrabane. Junta lanmina magwe da kumang sauksin da lantarak liba adu ngakthok nanaba PDF ki lan business sem saringa da junta lanmina hat khre. Sayul sigi manung da magwe region ki manung chanda leiba pau amasung mayingi lon aba township da satharakba junta lanmi secretariat amada PDF ki fighter manga amadi misam ama junta lanmi sing har khare. Resistance force ki maiki dagi fongdorak pada aroiba sagul khathangba mahing village da junta gi lanmi samana sabak kalam amada tangkak naida bihat mi pungi thabak chathabau rakhe. Madhubathing na bagidama people defense force ki sector amasung village defense team anina fonda khusam naraga mahing amadi mahukda menmo lanmi sing gi mathakta attack sathanaba punna sem saringeda pamdaba thawdoga sithokibane. PDF amadi village defense team ki group asina Pauk township ki manung chanda leiriba Pinki village ta hauki baleba phukpon namita resistant fighter sing asina Myanmar lanmi sing gi madakta ambush satudun lanmi kaya hatkibane. Myanmar gi lanmi gi trufatuna jungle manung da changsalingai patamda mahingi PDF commander lusingba team amada gari amada makoi ge lanmi target amadi padiksa explosive device sing putuna laklaka Myanmar lanmi sing adu gi madakta attack sathagibane. Matung tabada mafam aduda Myanmar lanmi sing bom gi landa chathaduna kungkang adu da sangsilakta ba sem saring da people defense force ki member sing suma khoi ge mating pang lakpa da lambi da junta gi ami sina faraga hatkibani ana mangna phone dorang le makoi tarit lakpa ki panung da makhoi ani di gari masa da nantok tuna mathwai hingokibani thadog adu da military gi maike da gi heavy artillery cell kaya yamna kapkibagi abagi chapchaba masing khangdre lagliba makoi tarit adu di isam chamba live reference sing khak tamak puraga lakhibani thadog adu gi matung da misam kaya ama military kangpuna faraga tam thina onai khemade mil khara di khangpangam da badagi siki ana mangna makha thana phongdorakhe PDF ki member adu na makha thana phongdorak pada Myanmar gi military sing arkaba miyo sing adu gi masak maming phongdoragu aiba yakide madagi maramdi maki imung manung gi miyo sing abadi security gi tangai fadaba kuthong chada balaibana phongdo pangam da bani aram ki haire thawdog adu gi mathangi ayuk da junta lanmis na mafum adu da leiba kunja amasu tamthina on nairaba matung da hat ki haire Sigraba miyo edudi khul adu da leiba sahi kunga tarit churaba Jo Minpu koba laumi amani ana phongdorake. Hauki ba sahi tarit asida ahanbo ina Japan ki fleet review da South Korea saruga akre. North Korea gi maike dagi nuclear amasung missile gi threat jam na hengalakpaga iroidana hauki ba sahi tarit asida ahanbo ina South Korea na mari kya fabo oidaba Japan gi international fleet review da saruga akre haire. Fleet review adu Tokyo gi khanong pokta kilometer nifurom chalaga leiba Kanagawa prefecture gi Sagabi beda pangtokibane. Maduri United States, Canada amasung Australia adang da saruk yakiba pethi gi lebak taraga ni thogi manungda South Korea so amoy ki ana John Hap News Agency ne report dauke. Japan gi Prime Minister from UK sida tong helicopter carrier jahaz Izumo holaktuna review toba matamda lebakadagi sellers in tawbugumna South Korea gi tan lising taragi oiba logistic support jahaz Songyang gi sellers na susalam tauke. Japan gi vez aduda Japan Maritime Self Defense Force JMSDF gi firal chengkat ki masigi firal asi South Korean sing na jamna tukut chaba Japan gi imperialist matam gi symbol aduga khara manare. South Korea na Japan gi fleet review da saruk yari basi English ani taraka manga ki matungda ahan bane
Laibagani asigi marakta nungainadaba kaya laiba maramda thawdok asi yamna maru oire. Ing lising ani amasung lising ani taraga mangada pangthokiba Japan ge fleet review da South Korean Navy sarogya ke. Ing lising amaga sapan marfuda nifan amasung lising ani nifan da pangthokpa South Korea ge review da su JMSDF sarogya ke. Japanese fleet review da saruk yarapa matung da South Korea gi jahaz songyang adu multinational search amasung rescue exercise amada su sarogya ke. Masigi exercise as the US, Britain, France, Australia, Canada, amasung atay lebak sing service members sing amatuwa na ponsele. Russia na nuclear weapons sing kadong da sinaroy da bani ana yamna siyang na message ama Russia da Xi Jinping na tarakre. Russia ki matak da sinagi President Xi Jinping na section warol oina ahanba taseng ba message ama tarak na hai hawzik chathariba Ukraine ki lanfam da Russia na kadong da nuclear weapons sing sinaroy da bani. Wafam masing asi Beijing da pangthokpa mifam amada German gi Chancellor Olaf Scholz da Jinping hai ki bani. Xi Jinping na makata na phongthokki bada maling na leiriba community khudipang na jo Russia na nuclear weapons sinagani haiba aki bapirliba asegi mayok da punna amatoy na leploba leptona khulai asi sinadan ba akan ba pressure Russia ki matak da pibam thoge. Taseng naman nuclear war ki thong kedong da malem gi lanpham amada hekta sinaroi da bani masina malem da leiriba nuclear crisis ki watok tagi ngak thok pangamgani. Chinese state broadcaster CCTV da Xi Jinping na phongthokki ba wafam sing paladona hai China na matam pumbada German amasong European Union na balem gi oiba santi gi wari sanadi bo asida puning thogatpa amade haktinan sawali amade European Security Framework na loriba malem pumba amatoy na tangdu laitana laimena bagi wakalol asida thamoy singna sawali hai bo wafam su Xi Jinping na phongthokra hai German gi Chancellor Olaf Scholz na Laiva asiga hina nakpa madi mamal laiba wari kya saduna hoji Ukraine gi madagda Russia na sa tharipa lan asiga mari lena Russia na nuclear weapons sin abagi maru eba wari saki bagi dama Russia na mahake khongsara sibo yaning da bafong dora khre haire wafam asida German gi Chancellor Olaf na phong dora pada man handak China ta lakton sina lenga kamar weba wafam sing ki padangda wari saba asimak jamla mamal laiba khongsara bane Sinagi President amadi mahak masama kaloy na malem gi mafam amada thok palan pam amada nuclear weapons sin danaba lauriba pirip asimak jamna sautok saningani maramaduna maki sina khongsa da se khwadigi maru oiva amadi mamal leiba khongsa da mani ana khalli ana su Olaf na phangdo ki haire nagalam romdana Putin na Hiroshima nuclear bomb gi matang da markon ko wari sakre Russia ki President Vladimir Putin na maki France counterpart wariba Emmanuel Macron ga Hiroshima da nuclear bomb tha dagi bagi wafam ga mari leden akopa wari chanakre ana news report amana phangdora kre wari da Putin na maki oiba mod pira duna haikibada ani suba malem gi lanjau da Japan da tha dagi ba atom bomb aduna marmoidan Japan surrender tawna da bagi maram amo hen gibani adugumba thong aduna takle madudi laibak abu khutum channa bagi damak laibak adugi major city sing da atom bomb tha da duna attack tawroi da bani kumsing dising amaga champan ifuga manga da US na ahan point na Japan gi Hiroshima da atom bomb thadagi madugi matung namit umni eraga amuk hana Japan gi Nagasaki da US na target tawduna anisaba atom bomb amuk su thadagi madawasun Russia gi President Putin na Russia na Ukraine gi matakta landariba asda waroisin ama purakna da bagi damak Ukraine gi nuclear bomb sinagani ana hokdok lo bagi aujek lebak yana janing da phong dorak bagi wafum kia Putin na mayuk na dona leiri bane wafam masida Macron akan ba section tarok laukot na bagi wafam paladuna Putin na SG Ukraine da nuclear weapon thadana bagi pandam thamliba do tok na ba asoba kodam am oire hai na phongdoke magi wafam masina Russia da asoba saiting amadi oiragani ana phongdok narage Ukraine gi mathakta akan balan chathari ngai charakda Russia gi military commander sindokre UK Russia Ukraine gi mathakta akan ba landa chathari ngai charakda khwaidagi noba mongda tangkak naina Russia gi senior military commander sing Desbis tawbagi tabak kan khalakli khwadigi noba pau amada hojik Russia gi Colonel General Oramba senior military commander adu pam hongdo angre ana UK gi Minister of Defense ta phongdo rakre hada lepa kasigi military commander ena thau furamba Colonel General Alexander Levin gi mohta Major General Alexander Linkov ena thau phongre ana UK gi khwadigi noba intelligence update amada phongdo rakibane UK gi Ministry of Defense gi maike gi phongdo rakpada ana Colonel General Oramba Alexander Levin hariba senior officer asilepaga sigi authority sina mai kya dagi yaning da phongtok darapodagi bhakim hota Alexander Lenkov phampu pahan ki bani awsisa tariba Ukraine ki lanpam da General Levin na maki mathau di yamna son ba amadi pangthoka da dabak sing mapung phana pangthopa ngamde habagi maral mai kya dagi sina rakhi bani maki ason ba kya aduna lanpam da Russia ki military commander sina mai pak pagi mohta asoba mathina bagi maram amo oi lakhi bani ana senior Russian military commander asegi matak maral kya sirakli
Asigamba thawng asina Russia gi senior leader kya ikaiban nangnarba amadi yumda pothakinabagi asawa maram ama ohelle ana subhang toknaragle. Masa maming taktok taba source amagi report Russia na Ukraine gi madagda landari matam asida United States na matam pumbuda Kiev ki maigay de liptana mahaki support tawduna thabakya liptana faikalagle. Masida natana Russia na yana warol ama prakna bagi wari kya awdor kiva laiki ana Washington Post da masa maming aidok ning daba report ama tawrakibani. Report itu makata na fongdorak pada American officials na Ukraine da atang na wari watai sana na bagi khojil thawrang tawki bati leite. Madugi mahota US hiram kudi makta amang atong yenglaga Kiev gilani sing mantel tawwa amadi bakwai jati asigi mingsat changduna misang changduna thabak tawi ana sa report asina makata na fongdorak le. Masak taktok da US ki official amana fongdorak pada Ukraine na ngasi fawa Russia ki mayuk taliyap tuna leiba ngambe si US ka mapang oiro bagi mahine. US के स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोकपर्सन अमना फंगदोरक पदा हौजिकसु केमलिन मखातना केमलिन गा लान तौनबो फामले रशिया ने यूक्रेन की मथकता मफुंग फाना लान ताबगी थबक चथरिबासी माइ पाक्ट्रि फॉरवर्ड केमलिन कैदोंदा यानाबगी थाकदा लान लोइसनबगी वरी साबा अपाम्बा लेटि अन रिपोर्ट असिन मखातना फंगदोरकरे तांजानिया द प्लेन कायबदा मियोइ तरागा मफन सिरे तांजानिया द मियोइ निफु तोंगबा प्लेन अमा विक्टोरिया लेकता कायदोना तासिनबगी थौदोकता मियोइ तरागा मफन सिरे अन ऑफिशियल रिपोर्ट अमगी मतुंगिना फंगदोकले Tanzania Airlines Company Precision Air na fongdo ki pada flight do Coastal City oiriwa Dar es Salaam dagi parakibani ahanba pikiba report ki matung inadi plane adudagi mioi kun ka taruk rescue dawre aikibani rescue boat deployed tawdana emergency workers in the plane adudagi thokpa yada lairiba passenger sing adu rescue dawge social media da fax na share tawrakiba video da plane adugi ambassador sing adu Victoria Lake talopsin ki bagi saktam adu otke Kagera Province Police Commander William Baum Pagal na fongdoraki bada aikona plane adu da yaurba passenger sing amade kankre laibak thiba tangkraba plane aduna fit chong kun gani par wang na paringi matamda hawa nongsit patabana maram oraga problem mayong rakibani haire Sri Lankan Navy na maidar ama yauna India gi kami tarakamang afakre Sri Lankan Navy na lepaka sigi ising gi saruktak nga farambagi maral siduna sahi nauriba ama yauna Tamil Nadu dagi Indian ngami taramang afakre International Maritime Boundary Line IMBL lalaba batung Sri Lanka gi ising gi saruk tanga faram bagi damag India gi ngami sengadu Sri Lanka Navy na fari bani haire Nongpok Ukraine da Russia gi tamthiba hengalagle Nongpok Ukraine gi Donetsk province asi Russia na makoi gi oire an lauthok pa maso martial law thamle an lauthok raba matungda Russian forces ki tamthiba attack yamna hengalagli masina misam amasung Ukrainian army da awaba gi masak oili an Ukrainian authorities na warning tawgre Russian forces na sa tarakpa akan ba attack na maram oidana Donetsk ki Bakhmut amasung thangnabada leiba Soledar town da po planting pumtu thuwaikre aiba magyare aina lamda masigi Ukraine governor Pavlo Kirillescu na phongdorake ngarang hing athing bada Russia ki attack da misam ama seki amasung ahum na soki aire mang tagaliba si pung kudingi natrabasun ungti ki sadhari ana Kirillescu na state television ki interview amata haike Donetsk province asigi sarukyadi sehisi February thada Russia na Ukraine da landa dringai mamangdagi Russia na support over separatists na control tawraga lakpani separatists sing bok ngak sen bhaibasi Russia ki president Vladimir Putin na Ukraine da landa na prep lobgi maram sing ki manungda amani masina maram oiduna Russia na hogiba thakaya asda province asi pulab khudum chanchina na bhona duna lakhe Ukraine President Volodymyr Zelensky na mahakina midang kudingi piba video pauselda Russia gi khwadi gi tamthiba basat asi Donetsk lamdamda chathari amasung atopa kilometer lesinga makhian bagi front line da su leptana khothongnari ana phongdoke ngarang dagi ngasi pawda Russian awang nopokta Chernihiv dagi Kharkiv pawda aduga khadana Kherson dagi Mykolaiv pawda lamdam tari gi khunggang kuntra ka mangada misal mari kapsalaki amasung air strike taraga mapanchu tawgi ana president gi office na phongdoke Donetsk gi Bakhmut city da lehuriwa mioi lising taraga mangarom asi mai amasung ising pangdana lairagli lamdam ase haugi pathake as attack tawduna lakhibani adubo Ukrainian forces na Kharkiv amasung Kherson da Russian forces takhokpa auropadagi Russian city asida attack tawbagi sang kangkhalagle aroibada content sing asigi markuiba pau khara asiba paudam jariba Manipur local news YouTube channel asidagi yangberiba punama pathaga jari channel asina tomda kanarabadi subscribe tawi business subscribe tawi romoloinana like and share to wasu kawi ka nupna magpo amagana thagazari